Well, good evening, everybody. Please have a seat. Buenas Buenas- noches. I hope everybody is having a wonderful time. Buenas noches, tomen asiento. Espero que todos se estén divirtiendo mucho. I know we just had a very formal dinner, but we heard that this was the place for the real party. So we wanted to come out and get everybody together. Yo sé que recién terminamos una cena muy formal, pero nos contaron que acá es donde está la fiesta verdadera. Así que queríamos salir acá y juntarnos todos. Now you may be wondering about the beautiful setting, the surroundings that we have this evening, and these wonderful monarch butterflies. And the reason we're having them is, first of all, some of you know that in Michoacán, Mexico, that is where the monarch butterflies have their extraordinary journey from south to north, north to south. Ustedes se preguntarán acerca de la decoración del local y de todas estas hermosas monarcas. Y porque todos bien saben que la mariposa monarca es originaria de Michoacán y desde allá viene a nuestro país. But Michoacán is also famous for being the birthplace of our honored guest, President Calderón. Pero Michoacán también es famosa. So please, once again, join me in welcoming our friends and partners, President Calderón, First Lady Zavala, and the entire Mexican delegation. Así que por favor, únanse conmigo a darle la bienvenida al presidente Calderón, a la señora Margarita Zavala y a toda la delegación mexicana. Now, I have to say that each time that the President and First Lady have hosted us when we were in Mexico, we had extraordinary settings and extraordinary music, and typically we had some very good mariachi. Tengo que decir que cada vez que nos entretuvieron el presidente Calderón y su señora en México, siempre tuvimos muy buena comida, excelente música y casi siempre unas bandas de mariachi espectaculares. That was especially true when we were in Guadalajara, the birthplace of mariachi. Y eso fue especialmente cierto en Guadalajara, que es donde nació el mariachi. So obviously we can't compete. Nobody can match mariachi in Mexico. Así que obviamente no podemos competir. Nadie puede igualar a un mariachi mexicano. And some of you remember we already had a wonderful evening of Latin entertainment during Hispanic History Month here in the South Lawn. Y algunos se acordarán que durante el mes que celebra la herencia latina de Estados Unidos tuvimos una maravillosa música mexicana aquí mismo en el Jardín del Sur de la Casa Blanca. So tonight we're going to mix it up a little bit. Bring some of the best of both our cultures. First of all, we've got our own extraordinary United States Marine Corps band. Please give them a big round of applause. Así que hoy vamos a hacer una mezcla de las culturas y antes que nada queremos darle la bienvenida a la gloriosa banda de danza de la Marina de los Estados Unidos. We also have an extraordinary group that originates from Mexico City, Rodrigo and Gabriela. También tenemos un extraordinario grupo que es originario de México DF, que son Rodrigo y Gabriela. And we will cap the night off with somebody some of you may have heard of named Beyonce. Y terminaremos la noche con una persona que quizás conozcan por el nombre de Beyoncé. So today is a celebration of the bonds between the United States and Mexico, including the music that brings us together and that moves us a little bit and hopefully gets us literally moving on the dance floor at some point. I've been trying to prod President Calderón to get out here with me, with our wives. So after the initial performances by Rodrigo and Gabriela, as well as Beyonce, the Marine Corps Dance Band is going to play, and we want to see you guys out here having some fun. All right? Have a wonderful evening. Thank you, everybody. Así que hoy es una celebración de los lazos entre Estados Unidos y México
incluyendo la música que nos une y que siempre nos hace movernos y nos conmueve. Así que yo estoy tratando de lograr que el presidente Calderón se una a nosotros y baile un poquito, pero de todas maneras, después de la música formal va a haber la música de la banda y esperemos que todos puedan salir a bailar. Good evening. Gracias, amigos. Buenas noches. Gracias, presidente Obama. Gracias, primera dama. Primero quiero dar las gracias por este gesto tan significativo. First of all, I would like to thank you for this very significant gesture. La mariposa monarca es el símbolo de Norteamérica porque, como dijo el presidente, vuela. Cada invierno vuela desde Canadá hasta Michoacán, mi tierra, en busca del abrigo y la cálida hospitalidad mexicana que siempre encuentra. The monarch butterfly is the queen of butterflies because every winter it flies down from Canada to Michoacán, my homeland, Looking for the warm looking for the Mexican warmth of the hospitality. Mexican people. Simplemente quiero expresar algunas cosas que reflexionaba esta tarde. I would like to express some of the things that I was reflecting upon this evening. Siendo tan diferentes las historias de México y Estados Unidos, me preguntaba, ¿qué es lo que exactamente tenemos el presidente Barack Obama y un servidor en común? Being the stories of Mexico and the United States so different, I was asking myself, what is it that President Barack Obama and myself have in common? Primero, somos de la misma generación. Es más, quizás somos casi de la misma edad, 47, 48 años. First of all, we belong to the same generation. We're almost the same age, 47, 48 years old. Segundo, los dos somos abogados. We're both lawyers. Es más, fuimos a la misma universidad en algún momento. At a certain point, we even attended the same university. Los dos estamos casados con una esposa hermosa, inteligente y carismática. We're both married to a beautiful, intelligent, and charismatic wife. Es más, ambas esposas, las dos son abogadas también, ¿no? They're both lawyers also. Los dos somos zurdos, left-handed. We're both left-handed. Los dos somos presidentes de un país hermoso y estamos a cargo de millones de almas maravillosas. We are both presidents of two great countries, and we're both in charge of millions of souls. Pero algo más importante, Something even more important. both of us are looking for a dream, and that dream is the happiness of our people. That Ambos is- estamos en busca de un sueño, y ese sueño es la felicidad de nuestra gente. That is the reason why we are not only neighbors, not only partners, not only allies. Esa es la razón por la que no solo somos vecinos, no solo somos amigos, no solo somos aliados. We really are friends. Somos verdaderamente amigos. Thank you, President, for your hospitality. Thank you, First Lady. Thank you. Gracias, señor presidente, por su hospitalidad. Gracias, gran amigo.